Khatkhati Police Station angkang National Highway thongkebra sirkep atowar Khatkhati Balaji truck parking athengno along kidamtang arkoi ni phai cleaner cap ani kang sampor phai pliapor malom humni bike hijan kachetong ahir kang tangranga jok bike ingje thangan pinlo Birta kelongdona tengke ihum Pulsar AS03 Z0212 abang Dimapur anat kedambom lapen ihum Hero Extreme AS098 2600 bokajan anat kedambom mahut Jepang nono kachetong ahir kang tangranga jok bangke thomatum areng hu sonanglo Kithek dunlo atum pen ke than ponke bike hum nita pachat upusi than Halapu Khatkhati Police atum adim pali dunsi chepari deng ponlo Birta ketok bama por ahut anke amen lapen kithi ke janga birta longpon pelang bangke thomatuma phanta hospital an ponsi keso paklang ponlo pusi birta pachini ponthu Bokajan pananan terang Karbiang Nong Live